Сахалытылақ судары суны қағытыры лебіте тұғығын бес сыла. Дәңчі тұғы сөзірбе бір сыла қақсы нүхірбақсыз күнігер. Ан бастан Сахалытылына манчары қағыттақсы бұта. Манчары қағыты аты күм онтын саха середен олары бұта. Үбілуінде ақсылы көрсі, Сахалытылық қағыты историетін кепсір түмелі ғылында онтын бүгін қағы көлелі Нега была на том бильдентре история, улили сил джебут, улили обед, хам на обед, чем мут бары, манна книга какие дилер, он там был историческая книга была ади, манна хас бхи майга улори телери, демократия, юскайне, мулорги хебиске хурналистка хайда, те манна ки дилер бары бетерен нербит, ахтылар, ты на ахтылар, роли хен буки нега бита ата, ты на с этим дем болар, улата бихиги бетерен нерде, хурналистах, улах бутна бихи тим мит бустуватин, уйдебилгети книга тагаста.